Dihamu amang permusik nami. Jam yang kami. Neng tomo-tomo nami nama hula-hula nami. Bedamang ma godang panomonomoni. Ya, jadi Sony Madita adorong so tabuat tu ni lotah diho abang nalagu nunga ojak parsaripion ni anak tah do parometa jalan nunga satu tu pogo ni alamata di bawah seperti kion di lasne rota ya sa jopo abak kuma parbepir tu anak tah do parometa. Koraso tuluali, koraso jatong. Oke, nyamam so, mama muel tiwi.
Oke, pasatami ma atau Abang Joshua do Abang Teben. Iya, Abang Joshua do Abang Teben. Pasal jepuk perbebir. Iya, harus ikut dong. Oke, kakak yang ngasih air minumnya. Ya, lanjut. Ya, kakak ya. Nah, oke. Pasatami mak tu protokol. Pere nagabehi neng tawa ma tulon ulota tangan do botohon ujungna jari-jari 10 marsiga jenggajangi jongjok kami dison jumulah kami masatawi dia mata inata soripada nalia nelu abang pada nami Ya, yang gabi. partarias namalo paridan nasusuk naniala botari tinaroh botari. Nah, neng majalo tuan ulon nama kami, amang pada nami, nung amang arah di hamu pada nami, Gabi, yang gabi. ada orang sudah diuloka dimulai kami, tortor nami, amang pada nami, asa alulo kamu majo, tua mata di bata, na tumo palangi do tano, asa anggiat kami, peparan di borsa mengatasi nawan. Dile tu hami hasadun ni roha do hai pason dot perdalan nilo dia palatik gon boy mardalan saha tujungna alulo daung ma Gabi, yang gabi. gawi ama uduk ni muse alulo daung muse tu luluan na torop nadong di ingananon alulo daung ma Gabi, yang gabi. alulo daung muse tua mata raja tarlumowi ma disalukna horong ni ula-ula nami alulo daung ma mulai ate mama siajurin na mula topa siajur mula topa neng ulon nami mator-tor nami bek kamu ma godang mula-mulai Gabi, yang gabi. neng marsoba mahami tua mata di bata suang sunitong nalila natulu nadong di poguni alamanon lalu bedawang ma godang soba-sobai Gabi, yang gabi. mau lihat emang neng udah tenang mas emang neng mga liak mahami di poguni alamanon asal liak perhorasan liak panggabean disaluk nami peparan ni borsa mengatasi naban do boruna baik kamu na godang liat-liati
mulia pada nami neng ujung onai nama panotor nami dia palatikyon tinahu mualtio binaitu panihatan bedawang ma godang si tete las padau ma tu hasatan ne Suang-suang ni mana diamu par musik nami. Gabi mang gabi. Ala na tumon nami ma raja ni ula-ula nami raja marga semajutak. Asa baik damang ma musik na partusi. Itulah. Juta. Kursi mamur, kursi ditambahi kursi, tambahi kursi, tambahi mah kursi. Mulai sana.
Tukerah kami mam. Parbuebir tu baru muna nadong di ngananon. Gawe, jalomo. Jalomo. Parbuebir. Oh iya, iya, iya. Ya. Tu baru muna na udah tahu di nganon. Gawe tu lah. Parbuebir tu baru jutak nadong di ngananon. Jalo mana baru? Iya, iya, jaloma. Gawe matulah. Ya. Parbuebir na hu dapat tami dong asahuta di ngananon. Gawe, jaloma itu. Langsung parbuebir musakan tu panggohi ni akan na orang sikop. Gawe jatulah. Ya. Ya, Tuhamu saluna raja ni naboro nami, omo parbuebir na buyo satami kadina orang na sikop. Gawe itulah. Ya, mulai hati ma, asa songon ido ni situ tu madahonon. Pirma poki bahul bal pacalongan. Pirma tondita luju matong nang pangomongan. Matu. Mulai hati ma buru. Kalau nung na mangare di salut na rajai asaro mahami manomo rajai. Dia muna par musik nami. Gabi mang gabi. Ala neng tomon nami ma salut na orong ne hula nami. Asa beda mang ma musik na hobartusi. Parmusin nami. Gabi mang gabi. Kahit kutong-kutong mamahay ma horong ni hula-hula nami sa luhun na asabay damang mamusin na bartusi.
raja ni hula-hula nami raja marga simajutak. Raja nami rodo hami pargeleng moda di son mabuat si panganon na tabo si panganon na sosaduyay. Takas may raja ni tulang dilas nerwata di bagasa tikyon di namajalo pamasu-masuan perbogason. Ima anak nami naong gabi hela muna baru muna naong gabi parumain nami. Di sialani raja nami raja na burju. Di silas ni roha nami di bawah kami tong si panganon ju namar saudarai. Asas titi masih gopa golang-golang pangarahuna. Tumpe sonon na boy do petar patu pahami amat tadi batama yang guna manggohi pasu-pasuna. Matutu. Oras ba. Jadi Onang pelado tawa. sini rohana do na mangiring-iring kita satu partikianon buhi tamarlas roha. Mulai sa manugo niari di namang udurhon anak ni huriyai di nama jalo pasu-pasu parsaripion. Uduk ni musekan di partikianon rodo hamuna mang burna mada foto kami mabuan si palas rohana mada marhite juhu natabu. Alani ope mang boru. Rodo ham sampai 11 rohamuna marhite dekke si mudur-udur. Dekke tiyo. Dekke namo mo natinahu siya tao toba. Tung songono penaboy tarpatu pahami. Song nandot na matuwe madahonon. Titim manatinopa. Hodong nilis ni rumah. Oti iso saja na tarpatu pahami. Tuhan di Batama na mangguhi basu-basuna. Matutu. Ya, dah jalan. Oke. Natolak mak. Lasmaroham say gajang maurmu do elakon satu nomor ni sak nomor nono baik katanya si titik masih gopa golang-golang pangarahuna atik society na boy tarpatu pa tuan di Batama na manggohi pasu-pasuna Dia Parbuah Birna di dia. Amang baru Parbuah Bir. Oh iya. Arong naking ay wala. Juga nih. Ya, ngabawa ka naburu nami parhobas na puding asik kok sude. Cek coba bang, sebelum apa? Horas. Oleh. Gabe mak. Mulang kasih kok be. Rodo hamil tulangmu membuat dek kena mok siat tahu silaban. Dek si mudur-udur. Asamu sauduran mahamu tu dolok tu taruan. Nanaho mangalugao naka parro matang kamu. Asa songodoron ni sido tu ngaronon. Siti masuk pa golang-golang paraona. Otik sosadia be na boy di patu-patu langmu. Saya kurang maafin asuna. Di son bere rodo ham sabatang kuis di tanah Jawa tulangmu do nai batamon. Imam bodek ke siudur-udur deke sak deke tio. Saya nguluron anak debur mau di keluarga mu ne baron saha mak kapas pason itu di hamu. Jala tio mamual tawamuna tokati keneng ro na mangulagaon rumah tangga baru munon. Tu sono penawoy siya kami tulang muna. Saya doon masong hati itu nama dokon titim mana titoba kolang-kolang parahuna. Odi sosial dia benar patuban tulang muli tikyon. Tuan di Batama na manabai pas-pasuna. Pirma bokki bawal-bawal pasalongan. Pirma to di muna na dua bereku. Luju-luju mari hamu pasalongan. Berbahagia mari biarin apa. Awa ngasih kau sepanganon sampai itu bagian pudi tahaya kainang parhobas nami. Mulai jadi tuata nang di ta salut dari pala tikion. Goko si paimaun jojo si alusan. Rodo hami tutu amang
keluarga Nababan, Cigu nami di Gokod Dohot Jojo Muna dia palatikion ima di namang udurhon yana kota tujuloni huriatta di nama jalo perbagason pamasumasuon dia palatikion. Las rohamuna nang soni hami las rohanami dia palatikion. Ima tutu naung berbagas yana kota dia palatikion. Sanggiat madutu toktong di bagasan hahipason hamuna di bagasan las niroa hamuna nang songni anak kotaon toktong ma di dongani tuata jadi keluarga yang berbahagia mana sida jala di lilitiadorna atau di lilitiadorna sida te amang jadi tutu atung ope hami nang ro sian tonga-tongani pungwata marboha bahenom mamang dia kapartikian di dongata ra dang mungkin ro serentak malauro doan nuna ate amang jadi di hamuna doa keluarga Nababan saya tuatan mamadongani hamu saluhutna dileon mahmu tu pajang ni umur dia ka mangihut ya nak kotaun nang tahopna tu juluanon jadi untuk mempelai di hamu mempelai resmi mahamu tutu di bahasa darion naung keluarga baru jadi selamat ma tu hamuna siang giat ma totok idongani tu hatta hamuna unang lupa hamu martangian tujulin tu hatta asa toktong di dongani tu hattamu di nama dalani keluargamu nasi ganu pariate toktong hatok pamu di lilita dormuna jala boy hamu keluarga siti ruon di joloni keluarga nang di joloni hita saluhutna jadi ama imarana boy terpasata misian punguan ama metonoia selamat berbahagia ma tu hamu kedua mempelai butima Emma tutu. mewakili pinuji ma debata pardenggan basai di bagasan sadarion namar lasni roha hita ima di pangoli dohot parmulini boru ni huriai keluarga Nababan boru simajuta hamiro sian perhalado wik opat dohot utusan perhalado saresot mahanaim berpesan hita manang nang penganten naung majalo pasu-pasu perbogason otomatis hita laho mangihuton jejak manang pangalakaon ni Tuhatta Yesus dihamuna penganten molo Tuhatta Yesus terlebat do terima si mana lebat terima sejarah para sirohabur jadi molo tungadope permasalahan di tonga-tonga ni keluargamu ikon lebat do terimas sada bolomuruk sada ma merlabok ni roha unang tor dibalos najat aloni najat artina holong ni debataro ikon nasai balga di hamuna songon nidok hatani itu hatta di si Paulus molo bawa rusuk mudo ima inangon buama bolo rusuk niba ikut jagaon do dang lota ko dak pukulon jadi ikut berubah do hita songon halak batak na sai jot memukul istrina dang boy beto ikon lebih holong namar huriai holong ni Tuhan ido nata batu jolo mar siamin-aminan songon lepak di gaul ima naboy secara singkat sidohonon nami sok-sok ini nang inape ikon udukma tu suamina itu ajaran ni Tuhatta jadi selamat berbahagia ma terlebih di Bapak Udamuna wi opat ima lingkungan nami di Huriah KBP Resop Mahanaim las rohatta amang las rohatta inang ima keluarga ta anak komuna naung majalo pasu-pasu perbugasun songok guarni pengantin ma makmur ma di sude makmur pe anak konon makmur di aka pasamotan dohot aka partodongan terlebih di huriani Tuhatta selamat manang di keluarga simajutak nunga merlas ni roha hita sadarion nong marhasohotan boru muna saya Tuhatta ma namang leong gejang ni umur dohot pasu-pasu di hita saluhuna alani tutu. Di hamu par musik nami Gabi. neng pasahaton nami ma songon tupak nami
Baik kamu mah saya bukuin dia marulub-ulub todiki. Sudah
Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua direlakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau lakukan, apa yang Tuhanku mau inginkan. Soras. Keluarga besar Nababan, Lumobima dilayanami Bapak Juantas Nababan, digokomunai nunga rohami, aka dongamu sian parkarejuan, nama kalason ulangun, ima dinamangoli yana pemuna. Alani torop dohami, alai alani situasi parkarejuan, adong don non trip paduahon jam tului. Jadi molon akan abu ya partikian aja 12 mulak isom mahami ro nalaho pasaton dia ka las ni roanami. Lumobima dilay nami naro siyak hutan amang boru nami naboru. Omahami dongan ni yana komuna bere namion siap parkarijuan. Las roanami las di los roamunaima rohami patuduhon di ulota sadarion molotupi hatana jopot nabuhi pasa tuhamu tuhama namanggogi pasu-pasuna lumobima diho bere simakmur las roanami mulai tarbortik di pabaho neng marasotan sunido marlas niroa alana tarpaima do adige do manguli simakmuron alai moleate ma di Tuhan nunga di patudu debata sirokap todim ima boru niba boru 5 juta alani nanang sidohonokku di hobere hata ni debata nong dinalom di pamasu-masuon di pardongan saripiemu ima bay nojak di tonga-tonga ni paroma tanggamu kolak nion songon guarmima makmur mau olak nyon tujuluan ni arion dilas nirwanami aka dongammu siak kariju hubua kami do dalam nami patuduhon las nirwa manang nasongon dia benon nabuhi pasatami dapat ma songon edo ni hata di nama tua merbau taduk merbau huli gudangin nasi butong-butong otik si permatodi otik susah dia benon si luanami nabuhi pasatami jumpa masongon hata ni nama tua tititinopa hudong lais ni rumah otik susah dia penabuhi pasatami
debatama namanggoki pasu-pasu saat ni solu saha matu botian duku pasah tamian no siluan nami saya saha minta tu panggabian sahat tu parwarasan para musik nabi ala rodo hami siat desa nawalu do hami ro tu tanah di Melayun ala ni bayan damang ma laguna gadis Melayu yang baik kamu Gabe bang gabe. Gadis Melayu dengan tortor batang, sebaru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor batang, sebaru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Beria indah sayang melenggang-lenggok, teramat indah sayang di tengah tengok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikuti irama Melayu. Bawalah ulo sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tortor batang, sebaru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Nasi dan bersiman cinta alat tunggane pedo hoto mangurdot lasori ingat pao nada di son. Gadis Melayu dengan tortor batang, seluruh toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Oke, ambil barisan. Meragam-ragam doang go sita-sita di hitam manusia. Para sing-asing doang go pangidoan di gadup-gadup coma. Amanat-amanat bean hasang ponido dilului nadeba. Hina deba asal matar barita go arna tahe. Anggo dia untuk nasi do sita-sita asik pangi
lihat maju mulut apa saat tua mata nomor 2 di bata. Ala asi do tolong nirohana do marahi basok kita marlas niroha hita di partikiano. Parjolu sali mau lihat ma di dongat tubuh nami ate. Raja Doli naroho seboda basokit. Parrojo na tua-tua. Di parboga son nak tahun di sok kami rosu di dongat tubuh. Beruta bereta. Otak ni naboy targokon ngau kami be. Molosoro madapoti menopotari alaki bedulan 2 ulo tasaderion. Adong di bekong tong pamurota pangulion anak. Hubigi kami na urak seta la inang ate. Tangi yang mainang naboy tarpasatami. Tujulan ni arion tuibas nama pamatangmu. Las marham mariaria matodim. Ngaso be yanak koton. Anggiak matong paremom parmaimon si buat tua mon itu ngatongan di keluarga ta terlebih mima di keluarga muna. Songoni memang di hamuna dongat tubuh nami ate. Zoro hami dongat tubuh nadodo ita marlas di roha. Asima rohani tua tu sadana hita tong. Tujulan narion namar dongat tubuh. Masih amin-aminan songol lapat di gaul. Masih tukul-tukulan songol suat di robean. Imarana buitar pasatami tu hamuna dongat tubuh nami. Songoni manang di hamuna hula-hula nami. Raja nami raja ni hula-hula ala kebetulan tong no pamoroma buru juta do ijabu. Oleh atema dia sadar rohamuna uli dengan ulota satu partikianon. Terlalu mima diho anak kasihan. Sebetulnya bebat do dia won. Baby rau satu marsol hoen no terroke 25 juta tori teleponau. Jip masutu dengan mabai namang dah. Au masih ada korban di buru juta. Ale pos toro aku permai kope modo. Au bena jolo marniak kinando naik bete tak do marniang. Hati abang dah pos toro aku dah. Irok na dua-dua diduruk si baut pinatu hirak-kirang. Mau duduk saut amang si tok kama marhata sirang. Alani di sok kami dongat tubum. Mabuan las ni rohanami marhidit tupak na gudangi. Asa titim mana tinoba golang pangarahuna tung songo dia peno na butar pasatami. Tuhan ma namanggohi pasu-pasuna. Amang permusik nami. Badung urawang ma di darat di laut do di udara kencang ma baik. Enggak memang.
sebar dung-dung di ponari sialangan. Abe, abe lagu terandikate berhasangan. Bukan bangsa sombangan asal madu sangarangan. Balik ser-ser masa lendang, balik ser-ser masa lendang beng-beng. Balik ser-ser masa lendang, balik ser-ser masa lendang beng-beng.
moru aharo habudada Sirkumba barga Ito moru aharo habudada
pasah. Jadi mulai tema itu di Tuhatta mengaringkan jalauli sudah ulautai bunga sagat timer lepat juhud nomor saudarai. Saya ingat betul tujulanun dari Tuhatta mana madokan kita di pas kita saluhuna. Kami sana sistem talikasi omma kita saluhuna bunga sakutamuna madok melati kami. Kado kami merlas niro ada tamu babu tima. Ido, mana bayi sawatik songon nama ko sorane ahina kene peda huete. Jadi toktong do hitam marola hulak madok malate tu amata fardinga basai di siala asida tolang rohana do totong nama ngaramoti hita saluhuna. Terlumobi di hamuna bonane hasuhuton bohita dilas ni roha munai do tay marlas ni roha hinorhoni gokko do jojo muna tu hami. Ima STM talikasi nadong de parsautota. Jadi tuk sono piharoro nami lae ba ulilas marroha muna ayala parkarejo sudah hita akapas pas Tuhani deh. Jadi perjol sali bertiken nu pasatay ma selama matu lain nami do iboto nami lain sandal babado alay ito nung atapa bilang-bilangan ni pinopar di hamuna basa itu hata mama ngaramot di hamuna salut na si kajang umur hamuna ate tu jangan nyari. Jadi tu pengantin ay ya tu si pengantin do marbasa bata kamar bahasa bata mau alana bahasa Inggris surang bahasa di naik. Jadi untuk kedua pengantin perjol si dohonok tu hamuna hata selamaton gudang artina molo di namar horipe hata selamaton artiana masuk tuh tantangan-tantangan baru. Nah jelas berbeda do sifat waktu sendiri-sendiri. Sonari ngai padu mu dua kabesada. Ba pos marohanami hatan itu hatan ang di pabongo tu hamuna sugutan atong ba tiopo ami de bagas rohamuna ate. Asa jupang mason ko pasan di dua tua. Bago asa arirang minas tok kami pe di tongan yonan bada munat tong nas jadi sirang to dimun tong mar sigonggoman. Jadi disopeno ang amang pergusin nami. Gabi. Alain yang manor tormahami sian tungan STM kalikasi naro di partikenon. Bekauman sani musik rodo au sialak nadao pangari karina pos marohamunau pas hatay penon. Bekauman namulinay. Gabi manggap. Horas majalah gawe majalah horas. Mau lihat yang madihita,
malawati ma nang dituhatta. Dihamuna saluna amat taraja inatta suribada. Terlubumi ma dihamuna raja di dongat tubuh nami, boru bere raja di dongat sahuta, pangulan ni huria. Nang saluna tangan nami, nau mangalean perbuin olong mutu kami. Ima hasutu bolo di partikianon. Holan hata mau tegul gorang do, na boy do nami amang raja inang suribada. Saya dipai di bama dihamuna akka pasu-pasu na balgai tujuluan narion. Songon perbuni holong nang pasak muna tuhami. Asa dorong nami songon hati na tua-tua. Pinatikon hujur menana di topi ni topian. Tu dia bihamu mangalaka tusima dapota persaulian. Asa bakot namar halto main jagatan di robian. Hor sabatu kami nama jalo lam tugat dana ma dihamuna sikka ni nama ngalian. Saat ni solo masa tubatian nunga saha di bakamu di basa tauna perbuni holong tuhami hasuto bolon sa mahita tumanggian saha matu parahorasan siung songoni manondang dihita na mardongat tubu sotung pitor mulak kita amang raja siung soni nang diboru naiber nami ala arong donot tajalo ulos taripar sian hula-hulata rajai sima jutak asa tabai mamando raja nami dah songoni ma doti marunwata tuhamuna saluna dongani wajib pulwaro dongani wajib pulwai butang ma buat cara dua tolu bah sali do sali berulang ulangi mojo ali sali ma jopum mau sali ma joput ayo Sahali majoput songon na huajarima alai satu kawamu tutulang 5 juta ahut sa godang-godang na iyo ba unak pala dah ucap tahu ma otik ngai bah otik ngai atong ulangi ngabe ngauli bero semua oh mau hati mak kosong ni sarupa doen nai etong tuaga udan nonin na do dia muna baru nami pa di posamujo on tu pakon